Башкортостан башлыгының республиканың дәүләт һәм туган телләрҙе һаҡлау һәм үҫтереү буйынса грантына 12 мәғариф ойошмаһы лайыҡ булды. Улар араһында башҡаланың 44-нсе һанлы полилингваль мәктәбе лә бар. Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью тапшырыуы студияла Гөлсимә Иштанова, программабыҙҙың ҡунағы Өфөнөң 44-нсе һанлы полилингваль мәктәп директоры Азат Батыршин. Азат Рафаилович, һаумыһығыҙ. Хәйерле көн, һаумыһығыҙ. Шулай итеп, һеҙҙең мәктәптең Һөйлә Башҡортостан исемле проекты республика башлығының грантына лайыҡ булды. Әйҙәгеҙ, был проект нимәнән ғибәрәт, уның асылы менән тамашасыларҙы яҡыныраҡ таныштырайыҡ. Беҙҙең йыл һайын мәктәп грант эштәрендә әүҙем ҡатнаша. Йыл һайын 1-2-3 грантҡа беҙ үҙебеҙҙең эште тапшырабыҙ. Һәм быйыл Башҡортостан Республикаһының гражданлыҡ йәмғиәтен үҫтереү фонды буйынса беҙгә ошо грантҡа лайыҡ булдыҡ. Ошо осормай файҙаланып, ошо фондҡың коллективына рәхмәт әйткә килә. Сөнки беҙҙең һәр бер этабында ул коллектив беҙгә ярҙам итте. Эштәребеҙ тикшерҙе һәм ниндәй хаталар бар, беҙгә яуап бирҙе. Шуға күрә беҙ 1,5 миллион грант тоттоҡ. Был беҙҙең полиолимпиада Идел тип беҙ атаныҡ. Республиканың бөтә балалары өсөн 5-нсе һәм 11-нсе кластан был беҙҙең полиолимпиадала ҡатнаша аласаҡ. Әлеге ваҡытта беҙҙең дистанцион формат этапта башланды сентябрь айынан, һәм беҙ бөтә республика балаларын, уҡытыусыларын әүҙемерәк ҡатнашырға саҡырабыҙ. Нисек ҡатнашырға? Был бөтәбеҙҙә сайтығыҙҙа Идел олимпиада тураһында мәғлүмәт бар, әммә дистанцион форматта ҡатнашыуҙың үҙенсәлектәре бар. Нисек ҡатнашырға? Беҙҙең рәсми сайтта керһәк, 44-нсе мәктәп Өфө ҡалаһы тип рәсми сайтҡа керәһегеҙ, һәм төрлө браузерҙан кереп була. Һәм беҙҙең рәсми сайтта ҡушымта бар. Полиолимпиада Идел тип яҙылған. Шунда вкладҡа кереп, үҙегеҙгә эш һайлайығыҙ. Эштәрҙе 6 телдә һайларға була, һәм һәр бер бала нисә тел белә, шул телдә ошо эште башҡарырға тейеш. Төп 10 һорау һәр бер тел буйынса. Шул 10 һорауҙы 5-нсе кластан 11-нсе классҡа тиклем эштәр бар. Шуны эшләп, һәм беҙ октябрҙың 2-нсе яртыһында ошо 100 баланы һайлап алып, үҙебеҙгә онлайн форматҡа саҡырабыҙ. Әлбиттә, онлайн формат тураһында барғанда, ошо пандемия шарттарында мөмкинселек булһа, беҙ 44-нсе мәктәптең бинаһына саҡырабыҙ, һәм беҙҙең бинала ток-шоу форматында ошо 100 бала полиолимпиаданың 2-нсе этабында ҡатнашасаҡ. Күҙгә күҙ ҡарашып, тимәк, балаларҙың үҙҙәренең тел оҫталығын ҡарайһығыҙ инде. 1-нсе кластан 11-нсе класҡа тиклем балалар ҡатнаша ала. Ниндәй телдәр буйынса? 7 тел һанау итәйек. 5-нсе кластан 1-нсе кластан. Төрөк теле, рус, инглиз, немец һәм ошо төп телдәр була беҙҙең 5 төп тел. Шуны һайлап алып, уҡыусылар үҙҙәренең эштәрен тапшыралар. Икенсе этапҡа килгәндә беҙҙең журъягзалары төрлө түңәрәктәргә бүлеп, балалар ошо телдәр буйынса Башҡортостандың билдәле урындары, төрлө телдәрҙә эштәр буласаҡ. Башҡорт теле бармы был телдәр араһында? Әлбиттә, башҡорт теле бар. Һәм республиканың ниндәй мәктәбенә уҡыуына ҡарамаҫтан, бала был олимпиадала ҡатнаша ала, тимәк. Еңеүселәр нисек билдәләнә? Ғөмүмән нисә этаптан тора? Бына һеҙ әле 2 этапта атап үттегеҙ. Беҙҙең 3 этапҡа бүлдек. 1-нсе этап был дистанцион этап, 2-нсеһе онлайн этап мәктәптә беҙҙең бинала, һәм 3-нсе этабы был беҙҙең төп приздарҙы балаларға бирәбеҙ. 6 еңеүсе беҙҙең тел өйрәнеү лагерына барасаҡ. Рәсәй Федерацияһында, әлбиттә. 6 еңеүсе буласаҡ барлығы. 100 баланан 6 баланы һайлап алаһығыҙ, тимәк. 6 баланы һайлап аласаҡбыҙ, һәм иң мөһиме, ошо балалар ошо тел лагерына барып ҡайтҡас, үҙләренең тәжрибәһенән бүлешергә. 2-нсе йыл беҙ был полиолимпиаданы дауам итәсәкбеҙ, һәм ошо балалар үҙләренең тәжрибәһен бүлешәсәк. Һәм 3-нсе бүләк, 2-нсе бүләк беҙҙең МГИМО университетына, институтына беҙгә курстар бүләк итәбеҙ балаларға. Шулай уҡ балаларға был курс ныҡ ҡыйбат балалар өсөн һәм бик фәһемле. Бер курс 50 меңдән 100 меңгә барып итә. Беҙ ошондай курстарҙы балаларға шулай уҡ бүләк итәсәкбеҙ. 3-нсе приз был TOEFL, Кембридж курстарын уҡып сығырға һәм имтиханды бирергә беҙ сертификат бирәбеҙ. Балалар беҙҙең 7-нсе кластан, мәҫәлән, 7-нсе кластан балалар Кембридж имтиханына әҙерләнә, шуны тапшырып сыҡҡас, аҙағына барып еткәс, имтихан ул түләүле. Беҙ шул курстары түләйбеҙ. Ошо иң төп полиолимпиаданың үҙенсәлеге ошо төп приздар беҙҙең.
Сынапта призлар бик кызыклы гына, шулай бит. Кем тел лагерына баргыһы килә, илдең төп югары уку йортында курслар үткәһе килә. Әлбәттә, рәхим итеп бу конкурста катнашкандар дип әйтеп калабыз. Сынапта һеҙҙең мәктәп бына инде 1 йыл эшләй, былтыр асылған 1 сентябрда. Бына ошо 1 йыл уҡыу эсендә мәктәптә күп телле мөхит булдырылдымы? Күп телле мөхит булдырылды. 1 йыл башлай бергәндә беҙ коллегалар менән һөйләшәбеҙ. Сентябрь айында әле генә форумға барып ҡайттыҡ, коллегалар менән осраштыҡ. Теге йыл 1 сентябрь айында ҡаяҡҡа барырға белмәй инек. Беләбеҙ нимә кәрәк. Быйыл беҙ ҡайһы юлдан барырға, нинди юлды һайларға, был мәктәптә ошондай үҙенсәлек, бында үҙенсәлек, шуға быйыл еңелерәк. Беҙ ҡайһы бер предметтарҙы билингваль форматта апарабыҙ, ул еңел керҙе. Мәсәлән, музыка, математика, инглиз теле булһын. Ошо 3 этапҡа бүлдек, һәр бер 2нсе этапҡа күстек. 2нсе этапта ошо төп мәсьәләләргә беҙҙең хәҙер сығырға кәрәк. Балаларға күп телле тел өйрәнеү ҡыйынмы? Нисек? Тел өйрәнеү ҡыйын булмаһын өсөн беҙ балаларға ҡыҙыҡ булырға тейеш. Беҙҙең современ балалар һәм гаджеттар менән тәрбиәләнгән балалар, шуға күрә лә мультимедиа форматында дәрестәргә үҙенсәлектәр индерәбеҙ. Һәм полилингваль дигәндән беҙ бары тик тел өйрәнеүҙе генә күҙ уңында тотабыҙ, әммә һеҙҙең мәктәптең күп профилле дигән ҡушымтаһы ла бар исемендә. Нимәне аңлата ул күп профилле? Ниндәй профилдәр менән эшләйһегеҙ? Дөрөҫ, беҙ 43-нче мәктәп тиһәк, полилингваль мәктәп кенә йөрөтәләр. Беҙ күп профилле полилингваль мәктәп. 5-нче кластан алып беҙ предпрофиль алып барабыҙ. Был социаль-иҡтисади, химия, биология предметтарына күп сәғәттәр бүләбеҙ. Инглиз теле булһынмы, 2нсе сит теле, немец теле, төрөк теле, шул телдәргә беҙ күберәк сәғәттәр бүләбеҙ. Һәм балаларҙың 10-11 класста ошо телдәрҙә инглиз һәм рус, башҡорт телендә матур һөйләшендәр тип. Был бары тик тел өйрәтеү маҡсатында ғынамы, әллә бына ошо профилдәрҙе шул телдә уҡытыу һәм балаларҙың бына төп илдең һәм башҡа сит илдәрҙең юғары уҡыу йорттарына иркен имтихан тоталыуҙары өсөнмө? Дөрөҫ һорау, сөнки беҙ химия булһын, биология булһын, был телдәрҙе, был предметтарҙы беҙ рус телендә имтихан бирәбеҙ. Шуға күрә лә был телдәргә беҙ мәсәлән, предметҡа дәрестең башында 1-2 термин бирәбеҙ һәм дәрес башлана рус телендә дауам итә. Шуға күрә беҙ был предметтарға үҡәтле сәғәттә ваҡыт бүлмәйбеҙ инглиз теленә. Иң мөһиме, ошо инглиз телен, төрөк телен булһынмы, немец теле булһынмы, уҡыу планында күпмегә мөмкинселек бар, шуны күберәк күбәйтергә сәғәттәрҙе һәм әлбиттә телде белгән кешеләргә, үҙебеҙгә мәктәпкә күберәк ялып итергә уҡытыусыларҙы. Уҡытыусылар менән нисек һуң әлеге ваҡытта? Уҡытыусылар менән беҙ финанс университет менән бәйләнештә, улар беҙгә килеп 6 уҡытыусы беҙҙә уҡыта, Башҡорт дәүләт педагогик университетынан уҡытыусылар килеп беҙгә ярҙам итәләр һәм Башҡорт дәүләт университетынан килеп уҡытыусылар ярҙам итәләр. 3 вуз менән беҙ тығын бәйләнештә. Тимәк, педагогтар менән мәсьәлә хәл ителгән тип әйтеп була. Әле шулай да саҡырып ҡалаһығыҙмы йәш белгестәрҙе? Беҙ әлегә тупланғанбыҙ. Сентябрь айына тиклем беҙ актив саҡырҙыҡ. Инглиз теле уҡытыусылары етмәй ине, математика, информатика уҡытыусылары. Әлегә беҙ, Аллаға шөкөр, тупландыҡ. Уҡытыусылар менән уҡытыусылар бар. Һәм быйылғы уҡыу йылын нисек башланығыҙ? Күп килдеме уҡыусылар? Быйылғы уҡыу йылын башлап ебәрҙек. Уҡыусылар күп килде. 1-нсе класс, мәсәлән, беҙҙең 260 бала 1-нсе класста ғына. Әлегә беҙ 1400 бала мәктәптә уҡый. 1410 бала, дөрөҫөн әйткәндә. Етәрлек кенә, шулай бит. Бер сменала уҡыйбыҙ, 2нсе сменаға беҙ китмәнек. Бер сменала ошо балаларҙы уҡытабыҙ. Тимәк, бындай мөмкинлек бар. Бар. Һеҙ күптән түгел генә үткән Төбәгәрә башҡорт теле уҡытыусыларының форумын телгә алдығыҙ. Был форумда республикала хәҙер полилингваль белем биреү киң йәйелдерелә. Бына ошо йүнәлештә ниндәй һөйләшеүҙәр алып барылды, ниндәй проблемалар күтәрелде форумда? Беҙ 24-25 сентябрҙа Красносулда был форум булды башҡорт теле уҡытыусылары өсөн һәм секцияларында беҙгә ҡыҙыҡ, бик фәһемле, бик ҡыҙыҡ үтте был форум. Беҙ үҙебеҙҙең коллегалар менән осрашып, башҡорт теле буйынса һәм сит телдәр буйынса проблемаларҙы күтәрҙек. Мәсәлән, беҙҙең бер түңәрәк өҫтәлдә полилингваль яңы мәктәп, Стәрлетамаҡ мәктәбе
Һеҙгәрәттәргә ҡушылды. 162-нче мәктәп, 40-нчы мәктәп. Беҙгә беҙ ошо ҡуйған мәсьәләләрҙе инскисәргә, әлбиттә, беҙ үҙебеҙ өсөн аңлайбыҙ. Төрлө мәктәптең нинди генә полилингваль күп профиле булма, үҙенең үҙенсәлектәре бар. Кемдер химия, биология предметларына бара, кемдер музыка предметына бара. Шуға бик һәйбәт форумда ҡатнаштыҡ. Һәм республика башлығы Ради Хабиров һеҙҙең полилингваль мәктәптәрҙең эшен баһалап былай тип белдерҙе. Һеҙ башҡорт телен уҡытыуҙа һәм өйрәтеүҙә локомотив булып тораһығыҙ тине. Был йәһәттән һеҙҙең мәктәптәрҙә эш нисек ойошторолған? Башҡорт телен айырым алғанда, беҙҙең балалар әүҙем ҡатнашалар, төрлө конкурстарҙа беҙ КВН булһынмы, төрлө икенсе платформада конкурстар булһын, беҙ әүҙем ҡатнашабыҙ. Башҡорт телен беҙҙең мәктәптә өйрәнәбеҙ. Бөтәһе бөтә балаларҙа 1-нче кластан 11-нче классҡа тиклем башҡорт телен өйрәнәбеҙ. Башҡорт телендә балалар теге йылдан, уҡыу йылынан алып, мультфильмдар төшөрәләр. Йырлайбыҙ, бейейбеҙ. Башҡорт телен күберәк мәктәпкә кертер өсөн ошо маҡсаттан беҙ үҙебеҙҙең эштә апарабыҙ, әүҙем апарабыҙ. Һәм шул эштәрҙең береһе беҙ тапшырыу башында һөйләп үткән Иҙел поле олимпиадаһы, шулай бит. Мин һеҙгә бер мисал китереп китәм. Һорау бирҙек форумда. Беҙҙең сентябрь айынан башҡорт теле буйынса курстар асылды. Мәктәптәме? Мәктәптә. Беҙ бында балаларҙы саҡырҙык һәм ата-әсәләрҙе саҡырҙык. Әлегә беҙҙең бер группа ата-әсәләрҙән 25 кеше башҡорт телен өйрәнә мәктәп эсендә. Беҙ ошо осорма файҙаланып, үҙебеҙгә башҡорт теле курстарына саҡырабыҙ, ҡыҙыға апарабыҙ беҙ, килегеҙ. Нисә айлык курстар була? Был беҙҙең йыл сентябрь айынан декабрь айына тиклем был курстар барасаҡ һәм аҙаҡ беҙ уны дауам итергә уйлайбыҙ. Йәғни һеҙ мәктәптә балаларҙы ғына түгел, ата-әсәләргә лә күп теллелеккә һөйөү тәрбиәләйһегеҙ килеп сыға. Дөрөҫ. Әңгәмәгеҙ өсөн рәхмәт. Был эшегеҙгә һеҙҙә уңыштар теләйбеҙ. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, Башҡортостанда дәүләт һәм туған телдәрҙе һаҡлау үҫтереү буйынса республика башлығы грантына 12 мәғариф ойошмаһы лайыҡ булды. Грантҡа лайыҡ булыусыларҙың береһе Башҡаланың 44-нсе һанлы полилингваль мәктәбе директоры Азат Батыршин менән әңгәмә тәҡдим иттек. Иғтибарығыҙға рәхмәт, һау булығыҙ.